Bonjour à toutes, bonjour à tous. Voici une nouvelle lecture chuchotée. Le train vers nulle part. Il était une fois au crépuscule d'un monde qui oubliait ses rêves, une gare oubliée, nichée au creux d'une vallée où les brumes dansaient comme des spectres amoureux. Les rails rouillés serpentaient à travers des champs de coquelicots fanés et l'air portait l'odeur âcre de la terre humide mêlée à la fumée fantôme d'anciens voyages. Là, sous un ciel d'ardoise où les étoiles naissaient à peine, se dressait une pancarte écaillée. Départ imminent, destination inconnue. Toi, voyageur solitaire, tu arrivais là par hasard ou peut-être par destin. Tes pas résonnaient sur le quai de bois vermoulu, craquant comme les os d'un vieil animal. Ton cœur battait au rythme d'une horloge invisible et, dans ta poche, un billet froissé, jauni par le temps, portait ces mots gravés d'une encre indélébile. Le train vers nulle part. Tu ne te souvenais plus comment il était venu jusqu'à toi. Un héritage d'un grand-père errant, un murmure d'un rêve fiévreux ou le caprice d'un vent vagabond. Mais il brûlait ta paume comme une promesse ou une malédiction. Soudain, un sifflement strident déchira la nuit naissante. Le train surgit des ténèbres non pas avec la fureur d'une locomotive moderne, mais avec la grâce languide d'un serpent de fer ancien. Ces wagons peints de verre-bouteilles écaillés luisaient sous la lune comme des écailles de dragons endormis. Les fenêtres, voilées de rideaux de velours pourpre, laissaient filtrer une lumière ambrée, chaude et invitante, comme le cœur d'un foyer oublié. La vapeur s'élevait en volutes paresseuses, enveloppant le quai d'un voile parfumé à la lavande et au charbon, au thé oublié et aux souvenirs enfouis. Les portes s'ouvrirent avec un soupir métallique, comme un amant qui accueille son bien-aimé. Tu montas, le cœur serré d'une excitation mêlée d'appréhension. À l'intérieur, l'air était tiède, imprégné d'odeurs de cuir vieilli, de bois ciré et d'une boîte de jasmin fané. Les sièges, capitonnés de rouge sombre, semblaient taillés pour des corps qui n'avaient plus de forme définie. Tu t'assis près d'une fenêtre et le train s'ébranla sans un mot, sans conducteur visible, glissant sur les rails comme une caresse sur la peau du monde. Dehors, les paysages défilaient en un kaléidoscope hypnotique. D'abord, les collines ondulantes, drapées de forêts où les arbres murmuraient des secrets ancestraux. Leurs branches, tordues comme des doigts arthritiques, effleuraient les vitres, laissant des traces de rosée qui scintillaient comme des larmes de fée. Le train ronronnait, un chant grave et rythmé, berceuse mécanique qui invitait l'âme à se dissoudre. Tu fermas les yeux un instant et quand tu les rouvris, le monde avait changé. Les forêts cédèrent la place à des plaines infinies, où l'herbe haute ondoyait comme une mer d'émeraude sous un vent invisible. Des fleurs luminescentes parsemaient le sol, pulsant d'une lumière intérieure, bleues comme des veines de saphir, rouges comme des cœurs battants. Le train traversa un pont suspendu au-dessus d'un abîme béant, où des nuages tourbillonnaient en spirale paresseuse, formant
un enfant rieur, une vieille femme aux yeux tristes, un amoureux aux lèvres scellées. Le vent hurlait alors, un cœur de voix perdu, et tu pressas ta main contre la vitre froide, sentant le frisson du vide qui appelait. Dans le wagon, d'autres passagers apparurent peu à peu, comme sortis des ombres. Une femme aux cheveux d'argent, vêtue d'une robe de soie noire brodée d'étoiles, lisait un livre dont les pages tournaient seules. Ses yeux, de lac profond, reflétaient des mondes engloutis. À tes côtés, un vieil homme aux mains calleuses jouait d'une flûte de bambou, tirant des notes mélancoliques qui faisaient vibrer l'air comme des fils de soie. Plus loin, un enfant aux pieds nus dessinait sur le sol avec un morceau de charbon, traçant des cartes de contrées imaginaires où les rivières coulaient à l'envers. Le train ne s'arrêtait jamais. Il glissait, infatigable à travers des saisons qui se chevauchaient. L'été brûlant fondit en automne doré où les feuilles tombaient en pluie orangée, collant au vide comme des papillons mourants. Puis vint l'hiver, un manteau de neige qui étouffait le monde, transformant les plaines en déserts blancs où des loups aux yeux phosphorescents suivaient le convoi, hurlant des complaintes à la lune. Au printemps, des cascades de fleurs explosèrent, des rivières de pétales roses dévalant les collines, et l'air s'emplit du bourdonnement d'abeilles invisibles. Tu te levais parfois, errant d'un wagon à l'autre. Chaque compartiment était un univers en soi. L'un regorgeait de bibliothèques infinies, où les livres chuchotaient leurs histoires au mur. Des contes de dragons endormis et de princesses aux ailes brisées. Un autre était un jardin suspendu, avec des vignes grimpantes qui s'enroulaient autour des lustres de cristal, et des fruits luminescents qui tombaient dans tes mains, sucrés comme des baisers volés. Dans un troisième, des miroirs anciens reflétaient non pas ton visage, mais tes rêves oubliés. Toi, enfant, courant dans des champs de blé, toi, amoureux, sous une pluie d'étoiles filantes, toi, vieux et sage, contemplant un horizon infini. Les heures s'étiraient, élastiques comme du miel. Le temps perdait son emprise. Était-ce des minutes, des jours, des éternités? Le train vers nulle part ne connaissait pas les horloges. Il serpentait à travers des villes fantômes, où des tours de cristal brisées s'élevaient vers un ciel violet, peuplé d'ombres qui dansaient au sein d'une musique lointaine. Il traversait des océans de nuages, où des baleines ailées nageaient dans l'éther, leur chant grave résonnant dans la coque de fer. Parfois, il plongeait dans des tunnels obscurs, où l'obscurité était si dense qu'elle avait un goût amer comme le regret, doux comme le pardon. Les passagers partageaient des histoires autour d'une table improvisée, apparue comme par magie au centre d'un wagon. La femme aux cheveux d'argent parlait d'un amour perdu dans les sables du temps. Un marin qui avait navigué vers des mers où les étoiles se noyaient. Le vieil homme raconta ses voyages à pied, à travers des déserts où les mirages prenaient vie, des oasis de diamants gardés par des serpents à plumes. L'enfant
au centre de tout, entourée de routes qui bouclaient sur elles-mêmes. Toi, tu écoutais, le cœur gonflé d'une nostalgie que tu ne comprenais pas. Tes propres souvenirs affluaient, une enfance volée par les ans, des amours fanés comme des roses oubliées, des rêves abandonnés sur le bord d'un chemin. Le train semblait les recueillir, les tisser dans ses roues grinçantes, les transformer en vapeur qui s'élevait vers les cieux. Nuit après nuit, où était-ce jour après jour, le voyage se poursuivait. Le train gravit des montagnes aux sommets enneigés, où l'air était si pur qu'il coupait comme du cristal. Des aigles aux ailes d'or planaient à ses côtés, leurs cris stridents comme des appels à l'âme égarée. Il descendit dans des vallées luxuriantes où des rivières de lait coulaient entre des berges de mousse, et des licornes invisibles laissaient des empreintes scintillantes. Un soir ou peut-être un matin éternel, une tempête s'abattit. Le ciel s'ouvrit en éclairs furieux, la pluie martelant le toit comme des doigts impatients. Le train tremblait, ses wagons gémissant comme un corps en proie au doute. Les passagers se blottirent les uns contre les autres, leurs visages s'illuminés par des lanternes vacillantes. La femme aux cheveux d'argent chanta une ballade ancienne, sa voix un fil d'argent dans la tourmente. Le vieil homme joua une mélodie qui apaisa les éléments, et l'enfant dessina un arc-en-ciel sur la fenêtre embuée. La tempête passa, laissant un monde lavé, purifié. Le train émergea dans une aube rosée, où le soleil naissant peignait les nuages de teintes pastel. Les paysages devinrent plus éthérés, des forêts de cristal où les arbres chantaient en harmonie, des lacs miroitants qui reflétaient non le ciel, mais les désirs du cœur. Tu vis des ponts suspendus entre des îles flottantes, des cascades qui tombaient vers le haut, des oiseaux bleus arc-en-ciel qui suivaient le convoi en escadrille joyeuse. Pourtant, une question grandissait en toi, comme une graine plantée dans l'âme. Où allait ce train? Nulle part n'était-il qu'un vide ou un infini. Les passagers semblaient le savoir, ou peut-être pas. La femme murmura un jour: nulle part est là où on se trouve soi-même. Le vieil homme ajouta: ou là où l'on perd tout pour tout gagner. L'enfant rit. C'est un jeu, et la fin n'existe pas. Le train ralentit enfin, non pas pour s'arrêter, mais pour flotter dans un espace suspendu. Autour, un horizon sans fin, un océan de brume où des lumières dansaient comme des feux volants. Les portes s'ouvrirent sur un quai invisible, fait de nuages et de rêves. Les passagers descendirent un à un, ou peut-être restèrent-ils fondus dans les sièges. Toi, tu te levas, le billet toujours en main, désormais blanc comme neige. Dehors ou dedans, qui pouvait le dire, s'étendait nulle part. Un chemin de lumière s'ouvrait, bordé d'arbres fruits d'étoiles, menant vers des silhouettes floues, des amis perdus, des amours inachevés, des versions de toi-même oubliées. Le train siffla une dernière fois, un adieu ou un au revoir.
Le train vers nulle part continua son chemin, emportant avec lui les échos de tes pas, et le monde, suspendu entre départ et arrivée, attendit ta décision. Cette lecture chuchotée